Yawqgar navluf jawrluf-eu duimaf aqkaqzaq maernmr yawqghaq navluf-anr, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer, nymrcif khawf tiqpov aryaq heu ya lafkhoer dawqcawq puq ma. Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf baqdanae yawmuiq jawrshar dov lafkhoer, yawdaef paer yawdaef keuv uqtaf, Sanqpaq Miqyaer-euq jarlif dawqkawq deuq-anr dzawgeuf-eu gharduq aryamq par biflaf-euq mirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq ghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dovluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr yawqjawr navluf ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer dzawgeuf luf-eu, gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqdui dui mir-a. Khoertaef maqngeur, Sanqpaq Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr ngaq nae ngaeq-euq heu tiqtiv shaer naeq-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, ghaq caw bifnaeq laf-eu deuq-anr maqaer, tiqpaw dzerdzaq-anr nae bifnaeq damqnaeq laf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Khoertaef maqngeur, yawmuiq jawrshar maqdov baqdanae nargawr lavsav luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq jawrlawr nar khawf, aryamq tsaq ngae yawkawr maqaer taqler beular luf-ur laer guiqlanq sharcaw ma. Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf-eu gharduq maqanr ler siq khoer aqyuif nyir deuq-anr bisiq mawf mir-a. Saqlaq teughaq jawr navluf tiqjeq gar maqmr ni yawr dan jeq-a le laer, aryamq yawr bif nya jeq-a le laer noeqtaef arlawq yawbae jir aer ma. Maqdan arlawq, dan nae mr maqngeur arlawq. Nymq-mr heuka ngar jaeq gar taeq-eu baqdanae aryamq-anr tserdov nae video heu uqcif paw janr taq-awr nae ghofdav jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae uqcif paw mir-aer haeq miqdzaq khawf maqlof laer iqcuiv yawzanr nya arlawq. Khoertaef maqngeur-eu, maqshawr-eu yawzanr huiq nga taq ngawr nar, nymq-mr heugar video daeqluf-eu paw heujir maqmuiq mirnae mae arlawq. Maqmuiq-eu ngar mar-aer jov daeq le laer nar paq ghae mae arlawq. Daeq-a daeq nya mae arlawq. Aqcawq lof-aer yawpoeq maqzeur nya uqtaf, yawmuiq maqzeur nya baqdanae, yawqha-anr tsaq-eu yawqha-anr geur-eu artiv-anr nae taef-aer ghae-eu paw tawqlawsaf zmqlof-eu baqdanae maqshawr-a arlawq. Video khawf maqmuiq-a arlawq. Aerkhawf ni, yawshawr hawr-eu maqshawr-eu, video muiq hawr-eu maqmuiq-eu navmaqtser, Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr narhaq geuf gharduq-aq, aryaer huiq mae arlawq. Aqmeq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq jir nuima keuv nae paw yawmuiq yeur nyani khawf guiqlanq sharcaw naeqlaf-awq lawr. Khoernar, nymrcif Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 14-anr aqduimaf haw ma arlawq. Aqduimaf dzawgeuf luf-eu aqjeq garkawv-a laer ngeur nar, guiqlanq huiqkhof nya-eu daefzir laer mae arlawq. Sanqpaq Miqyaer-aq guiqlanq huiqkhof nya-eu daefzir-anr nuikhanr shir-eu Miqyaer pyeuf mae. Sanqpaq Miqyaer-aq guiqlanq huiqkhof nya-eu daefzir-anr geufmawf-eu Miqyaer pyeuf mae. Sanqpaq Miqyaer-aq guiqlanq huiqkhof nya-eu tsawrhaq deuq-anr guiqlanq parbi-awr, aqyawf baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-eu Miqyaer pyeuf mae arlawq. Aqmeq. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 14-anr heugar yawzaq shif-anr nae maeqhu paw gui ngae ngaejawr-aq, yawzaq tif-anr nae gui nar-anr jeq byan dzaeq-eu mae. Aerkhawf yawzaq shif-anr nae aqduimaf haw-aer ngaejawr-aq, aqjox yamawr nga laer ngeur nar-aq, Lawrtaf paqya jawrluf-eu Sawrdoq Gawrmawrlav mirkhanq-anr guirdeuv deuv le-euq mae arlawq. Aqcawq guirdeuv deuv le-euq mae arlawq. Aqmaqlaer-euq sanqpaq, Aqmaqlaer-euq sanqpaq deuq, Aqmawrlir-euq tsawrhaq deuq, Tawrdoq sanqpaq deuq, Gawrmawrlav sanqpaq deuq, Aqdaqmaq-euq sanqpaq deuq, maqmawr shawr ngar lawr uqcif-awr mirnae. Khoernar, Zeqbaiq sanqpaq deuq, Beqlaq Mir laer kur-eu Beqlaq sanqpaq deuq, Gawr-eq sanqpaq heudeuq, Shirnaq sanqpaq heudeuq, Erlaqtaf sanqpaq heudeuq, sanqpaq heudeuq uiqler-awr nae guirdeuv ngae, guirdeuv ghaq-euq armur nae Lawrtaf paeqyaq-anr tawv nyaef ghae-euq mae. Sawrdoq meuq-anr guir taeq le-euq baqdanae, Sawrdoq sanqpaq deuq khawf guir smr-eu mae. Teumirnae deuv ghaq-euq deuq nae Lawrtaf paeqyaq-anr khawf nyaef jir-euq mae. Guirdeuv ghaq nar-aq nyaef mae arlawq, mirkhanq khoertav yawqgar nar-aq arlawq. Khoernar, Lawrtaf paeqyaq nae mr ya shar za-euq pyurshuir myawqganq, Lawrtaf paeqyaq nae cu jav-euq, cu myaq-euq, cu baer-euq jeqzaq jeqganq dawqtawvluf aqcawq nae yurghae jir-euq mae. Maqanr dawq-awr nae aernar, aqcawq nae terpaer jir-euq mae. Tsawrhaq ghae binyaef ghae-euq mae arlawq. Heugar yawzaq 12-anr haw ngaejawr yamawr mae. Aqbyaqhaq ardov-euq aqli Lawrtaf hawr-eu aqyawf-euq pyurshuir myawqganq dawqtawvluf yurjir-euq mae laer boftaq-euq mae. Yawzaq 13, 14-anr larkeuv ngae, Lawrtaf paeqyaq aqcawq nae binyaef ghae-euq, aqcawq nae bideuv dzaq ghae-euq pyurshuir myawqganq aqcawq bi yurgeuf jir-euq garkawv Aqbyaqhaq-anr tiq ghaq caf gaq lar-euq mae. Khoerngae Aqbyaqhaq maqjawr taeq coer-a, maqjawr taeq coer-aer aqyawf irkanr aqyawf nae maeqnya taq-euq tsawrhaq 318 ghaq taef-aer sheuq-awr nae guirdeuv-ir-euq mae. Garkawv heu nga taq laer ngeur nar-aq, yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu garkawv khawf dovlar-eu lof-aer, garkawv heukawv yawbae tserbymr tiqbymr garkawv ngaeq ngae khawf ircuf ngaeqkeuv ma arlawq. Aerkhawf yawqha-euq tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq jawrpaw yawfdeur-eu, yawqha tsawrjeuq jawrpaw banr-eu laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae nar, ngar video heu tsawrhaq mawrlar mawrlar-aer maqjanr taq arlawq. Aerkhawf ni, janr nmr janr taq sanqbof ghawq boftaq-euq ma arlawq. Tsaqtsaq ni Jarlif ardeuv nae laeqhmq taq-euq ma arlawq. Aerkhawf garkawv khoer nawr taq-awq. Guiqlanq uiqkhof nya daefzir laer aer garkawv-anr dzawgeuf luf mirnae, guiqlanq uiqkhof garkawv maqanr nya-ir laer noeq taef arlawq. Ardanq bae gar arlawq, arzaq saqler ngae anr mae arlawq. Aqjox nga laer ngeur nar, Aqbyaqhaq teu aqyawf nae aqyawf irkanr maeqnya taq-euq 318 ghaq sheuq-eu nae guirdeuv-ir-awr nae, aqyawf shirgar maqguv ni guirdeuv-ir mae arlawq. Guirdeuv deuv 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 ngaejawr-aq, aqyawf tsawrhaq deuq khawf tiq ghaq maqshir ni, Aqbyaqhaq yawf khawf maqshir ni, Lawrtaf paeqyaq-anr deuv khof laf-euq mae. Lawrtaf paeqyaq nae deuv za-euq pyurshuir myawqganq dawqtawvluf deuv khof naeq-eu taf-aer, Lawrtaf paeqyaq jeq aqyawf jeq navluf deuv khof naeq-eu taf-aer, Lawrtaf paeqyaq yawqghaq navluf khawf deuv khof laf-euq taf-aer, Aqbyaqhaq pyurshuir myawqganq myavni pardeuv za laf-euq mae arlawq. Heugar yawzaq 17-anr nae maeqhu paw gui ngaejawr-aq, Aqbyaqhaq pyurshuir myawqganq myavni deuv za-awr ghoflar ngae, Saqliq sanqpaq aqyawf-anr kaqmur hawr-eu aqgaf jav-eu ciq-awr nae garma-anr ha le-euq mae laer boftaq-euq mae. Kaqmur hawr-eu aqgaf jav-eu ciq-awr nae garma-anr ha le-euq mae laer boftaq-euq mae arlawq. Yawzaq 18-anr anr nga arlawq. Khoerngae povjawr-aq, mq khoertav jawr-eu Sanqpaq Miqyaer-euq huiqdui gbor duidui-eu Miqyaer-euq pirma laer kur-eu mae arlawq. Aqyawf nar, Saqliq sanqpaq laer khawf kur, Meqlaqkirsaqdaev laer khawf kur, huiqdui gor duidui-eu Sanqpaq Miqyaer-euq pirma laer khawf kur-eu mae arlawq. Aqbyaqhaq jawrgar oe-awr nae guiqlanq bif le-euq mae arlawq. Aqbyaqhaq pyurshuir myawqganq-anr myav myav bardeuv yaf laf-eu gar guiqlanq maqloq laer aer paq ghae mae arlawq. Guiqlanq laer aer ghaq pyurshuir taef mr nga nyir deuq-aq. Maqanr dawq-anr nae aernar, miqgaqlaq laer aer nga. Guiqlanq, miqgaqlaq laer jav, kanrjir laer jav arlawq. Heulof jav mae arlawq. Kanrjir laer aer nga ngaejawr-aq, aqduimaf tiqjeq jeq ya nar kanrjir ya daef, kanrjir ya daef laer guiqlanq zalef laer aer mae arlawq. Aqcawq nae bifnaeq laf-euq pyur daq, pyur ya-euq tserbymr tiqbymr teumaf ya-euq za-euq khoergawr jir khoergawr nar, kanrjir ya, kanrjir ya daef laer aer-eu mae arlawq. Maqanr dawq nar, aqkar dawq jir guiqlanq zalef laer aer mae gawr. Aerkhawf miqgaqlaq laer aer-eu tiq hmq par jav maqanr nar, guiqlanq huiq-eu guiqlanq huiq laer aer teu miqgaqlaq-aer hmq bae zmq laf. Guiqlanq za-euq gar aer mq nga. Aqkar dawq nar guiqlanq guiqlanq laer aer nga nymq mr lof arlawq. Kaer aqkar dawq birpav jav dur ngaq-ar aqkar dawq yawkhav maqnya laer awqsawr maqnya laer paer nar aqkaqzaq aqjeq dawq nya le aernar-iq maqnya lawr. Maqanr dawq maqnya, miqcmq dawq maqnya, gaqlaq dawq maqnya, laqbuiq dawq maqnya, taiq dawq maqnya lawr, tiqjeq maqnya lawr, aqkaq arlawr. Aerkhawf ni aqduimaf aqkaq hawr manr-euq gar haw ngaejawr-aq, heulof beugar-eu mae. Aqbyaqhaq-anr guiqlanq bif-awr nae, or, aqgaf jav-eu hawr-eu kaqmur yur nae ciq nae ha le ngae, Aqbyaqhaq jov janr-euq nga. Heugar yawzaq 20-anr hawngae jawr boftaq nga ngeur nar, သင်၏ရာထူးတို့ကို သင်၏လက်ထဲ၌ အပ်နှံတော်မူသော အမြင့်ဆုံးသော ဘုရားသခင်လည်း မင်္ဂလာရှိတော်မူစေသတည်း။ Sharnoeq-awr sher nyir deuq, Aqbyaqhaq teu aqyawf nae irkanr jawr maeqnaeq taq-euq smq yar taf tser ghaq taef-aer guirdeuv-eu teu lawr. Aqyawfmaf ghaq nae deuv ghaq mq nga. Aqcawq sanqpaq luvshuir yaer myavmyav jawrgar aqjox deuv ghaq nya-eu mq ngeur nar-aq, yawzaq 20-anr gar hawsher aqjox yamawr nga. Nawq-anr muir-eu tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer nae nawq-euq aqlaf-anr av-euq mirnae, nawr ghaqler laf laer aer-eu mae arlawr. Nawq-anr bae guirdeuv bideuv ghaq laf-euq maqbyav-ir daef-eu Sanqpaq Miqyaer, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer teughaq khawf guiqlanq huiqluf laer aerkhof naeq-eu mae arlawr. Shaqleq sanqpaq aqyawf-anr ha le-euq khoerghaq heulof-aer aerkhof naeq-eu mae arlawr. Khoerngae povjawr-aq, Aqbyaqhaq Miqyaer-euq tsawrhaq nga laer siqnya-eu mae arlawr. Aqmeq. Miqyaer-euq tsawrhaq nga laer siqnya-awr nae, tserbymr tiqbymr nawq nae bif ghae-euq Sanqpaq Miqyaer nae khawf siq mae. Aqmeq. Tsawrhaq ghawqmya ghaq Miqyaer-euq tsawrhaq nga laer maqtser pav nya. Saqlaq nga jer laer aernar, yawqghaq nar-eu or laer bif bif can mae arlawr. Bif-a yawmuiq taef-a. Maqmuiq-a laer maqaer-a arlawr. Nawq nae bif-euq saqlaq khoer naef saqdaq-euq yaqkhav khawf keuq-a. Nawq nae bif-euq saqlaq khoer kakhof jeq-anr maqza-eu khawf ghawqmya keuq-a. Teumirnae Miqyaer-euq tsawrhaq laer siqnya-eu loq mae arlawr. Aqmeq. Aerkhawf, aqdui bibif bidanq-eu garkawv aqyuif nyir deuq-anr ghaq bif-eu pyawq-aer jawrgeuf maqngeur. Guiqlanq huiq khof-eu nya-eu daefzir laer dzawgeuf luf-eu mirnae, Aqbyaqhaq garkawv ja-eu ma arlawr. Khoerngae povjawr Aqbyaqhaq heugar yawzaq 20-anr aqyawf-eu gar lafov jawrpar boftaq nga ngeur nar, Aqbyaqhaq သည်လည်း ဥစ္စာရှိသမျှကို ထိုမင်းအား ဆယ်ဘုန်းတစ်ဘုန်း လှူလေ၏ laer boftaq-euq mae. Aqbyaqhaq ghae sanqpaq khoerghaq-anr teumirnae, Shaqleq sanqpaq khawf ngeur, Miqlaqkirseqdaer khawf ngeur lof-aer huiqdui gordui dui-eu Miqyaer-euq pirma khawf pyeuf-eu mirnae, Aqbyaqhaq khoerghaq-anr tserbymr tiqbymr bif ghae-euq mae. Aqyawf nae ghawqmyani deuvza laf-euq lafkhoer nae guidov-awr nae tserbymr tiqbymr bif-euq mae. Jeqzaq khawf keuq lawr keuq taef-a. Aqyawf smq yar taf tser ghaq sheu-ir mirnae, pyurshuir myawqganq khawf keuq taef-a. Or, aqjeq irjeq keuq maqsiq arlawr. Tsawrhaq aer nya-euq deuq, yawqjeq navluf lafkhoer tserbymr bymr ghae nae, tiqbymr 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 laer tserbymr bymr ghae nae, tiqbymr Shaqleq sanqpaq-anr maqngeur nar-aq, Miqlaqkirseqdaer-anr maqngeur nar-aq, huiqdui gordui dui-eu Miqyaer-euq pirma-anr bif-euq mae. Heulof-aer Aqbyaqhaq nae tserbymr tiqbymr bif-euq gar, tserbymr tiqbymr tanq-euq gar, Sanqpaq Miqyaer ardzaeq-aer nuikhanr shir-eu mae arlawr. Aqmeq. Aerkhawf tserbymr tiqbymr garkawv ngae maqngeur de. Aqbyaqhaq-euq nuima-anr nae dovlar-euq ghaq baqjaq-a, guiqlanq huiqmya Miqyaer-or laer aermawf-eu nuima pyeuf mae. Nawq nae guir bideuv ghaq naeqlaf-euq guiqlanq huiqmya Aqda Miqyaer-or, Sanqpaq Miqyaer-or. Nawq nae guir bideuv naeqlaf-euq guiqlanq huiqma Sanqpaq Miqyaer-or laer aerkhof-eu sarkir pyeuf mae. Aqmeq. Tormar-iq iqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr shir-eu jeq-anr bibuq-ir laf mae lor. Sanqpaq Miqyaer Aqbyaqhaq-anr shir-eu jeq-anr bibuq-ir-awr nae, pyur ghawqmya bideuv ya laf-euq baqdanae, tserbymr tiqbymr gui-awr, huiqdui gordui dui-eu Sanqpaq Miqyaer-euq pirma-anr bif-euq mae. Aqduimaf-anr jir Sanqpaq Miqyaer iqnan keuvni shir-eu jeq-anr, nar-eu jeq-anr, guv-eu jeq-anr, gaf-eu jeq-anr, muir-eu jeq-anr bibuq bidzeur laf-euq mae. Tormar-iq Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqma laer nuima lafkhoer nae aerkhof haw maqlor iqnyir deuq. Aqbyaqhaq nar maeqboeq taef-aer aer-awr nae maqjir-aq de, maeqboeq taef-aer aer-awr maqjir-aq Aqbyaqhaq. Tserbymr tiqbymr guidov nae bif-euq mae. Tserbymr tiqbymr garkawv ngaeq maqngeur de, tserbymr tiqbymr garkawv nar yawbae aer lof-aer ngaeq nae uvdav dzeur taq-iq. Tserbymr tiqbymr nar ghawqmyani iqtaf nae-anr uvdav dzeur jir taq-iq. Aerkhawf nymrcif aer keuv mawf-aq, guiqlanq huiq khof nya-eu daefzir laer aer-eu mirnae, Aqbyaqhaq nae tserbymr tiqbymr bif ghae-euq khoer-aq, maeqboeq ngaeq-aer maqloq ni, guiqlanq huiqmya Sanqpaq Miqyaer-or laer aerkhof-eu sarkir maqanr dawq-awr nae nar laertoer taq nar jov-aer-a, aqkar nar jov-aer laertoer bae. Maeqboeq taef-aer maqaer ni, gui tserbymr bymr-aer nae tiqbymr bif ghae mae. Or, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Tormar-iq Sanqpaq Miqyaer tserbymr tiqbymr dzaq-a lor. Maqngeur nar Sanqpaq Miqyaer pyur zmq-a lor. Maqngeur nar Sanqpaq Miqyaer yawr saef ja lor, mawrner saef ja lor, civmyaeq saef ja lor. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr shar-eu ghaq yawdzaq laer shar mq-a. aqdui-anr guiqlanq parbif mawf-eu baqdanae shar-eu mae. Aerkhawf, uqshoe lof-aer tserbymr tiqbymr garkawv ngae maqngeur mirnae, Aqbyaqhaq-euq daefzir nar Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof-eu nuima nae tserbymr tiqbymr mr-eu mae. Teumirnae tserbymr tiqbymr nga teu ngeur nar, guiqlanq huiq khof-eu nuima-anr nae dovlar-euq sarkir pyeuf mae. Aqmeq. Iqnan Kalizaq deuq nar tserbymr tiqbymr mr-eu aer ngae, khabae yawkaq lawr. Tserbymr tiqbymr garkawv ngae maqngeur khawf, Aqbyaqhaq guiqlanq huiq khof-aq tserbymr tiqbymr bif-euq mirnae, tserbymr tiqbymr garkawv ya ngaeqkeuv mir-a lawr. Yawbae mir aqduimaf nae dzawgeuf ghae-euq nga teu laer ngeur nar paqjeq-a. Guiqlanq huiq khof nya-eu daefzir laer aer-eu khoer-aq, coeqdoi taqler-euq mirnae, coeqdoi pirma-anr byaqhaw-aer laer ir gar garpaer taqler-euq mirnae, 10 ghaq taqler-euq gar tiq ghaq nga teu laer ngeur nar, pirma-anr maqbyaq haw ni, Sanqpaq Yeqsur jawr paw ghofle-awr, pawqtsuif pawqdmq dmq-anr awv byav-awr nae Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq-anr jaceuq luf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr guiqlanq huiqmya laer aerkhof luf-eu mae. Aqyawf-aq coeqdoi mir-aer tiqjeq maqjav-a. Tiqjeq maqbif nya, tiqjeq maqdamq nya khawf, maeqboeq nae aerkhof luf-eu mae. Tawrmar-iq nyir deuq, nawr tiqjeq maqbif nya maqdamq nya-eu coeqdoi taqler-eu khoerghaq lof-aer ghae le lor. Maqngeur nar, guir ghawqmya deuv ya-euq Aqbyaqhaq khoerghaq lof-aer ghae le lor. Aqdui daefzir lafkhoer sharnoeq-awr nae tserpav-aer daef daef kar-eu. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr guiqlanq biflaf-eu nar, biflaf-eu lof-aer guiqlanq huiqmya Aqda Miqyaer-or laer aerkhof-eu, mrkhof-eu, bikhof-eu, damq khof-eu heu-aq, guiqlanq huiqmya laer maeqboeq nae aer-eu navmaqtser, aqlaf keuv-awr nae laevtoeq mr jeq pyeuf mae. Tawrmar-iq, guiqlanq huiqkhof nya-eu daefzir laer aer-eu garkawv tafler mae. Nymrcif heugar naqkar-eu, yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.